Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idza matal insanun qata'a amaluhu illa min thalatha, shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah. Rawahu Muslim. Jadi alhamdulillah buat pertama sekali dan selamanya sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kurnia nikmat yang Allah beri, dan tidak lupa juga selawat serta salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana atas jasa dan pengorbanan sahabat Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum sehingga ke hari ini kita masih lagi dapat merasakan nikmat iman dan nikmat Islam. Jadi sidang hadirin sekalian, pada hari ini insyaallah saya akan menyampaikan perkongsian yang bertajuk kelebihan sedekah. Jadi dalil yang saya bacakan sebelum tadi merupakan hadis daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud apabila mati seseorang insan itu maka terputuslah segala amalnya kecuali 3 perkara. Yang pertama sedekah jariyah, sedekah jariah. Yang seterusnya au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat, dan yang terakhir awaladin salihah, yaitu anak soleh yang mendoakannya. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi di sini saya ingin menerangkan berkaitan tentang kelebihan bersedekah. Tetapi sebelum itu kita perlu tahu dahulu apa itu sedekah. Jadi sedekah dari lughah, dari segi bahasa yang bermaksud yaitu benar. Asal kata dia adalah sedekah. Manakala dari segi makna syarak pula adalah pemberian sesuatu kepada orang yang memerlukan dengan tujuan mahu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, apabila merujuk keimanan maupun keyakinan janji kepada Allah Subhanahu wa taala, sudah tentu di sana perlu kepada pembuktian, yaitu menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik pemberian itu ditujukan kepada fakir miskin, kerabat keluarga maupun kepentingan jihad fisabilillah. Itu merupakan ta'rif ataupun definisi sedekah dari segi lughah dan istilah, dari segi bahasa dan istilah. Jadi sedang hadirin dan hadirat yang sama-sama kita mengharapkan redha Allah SWT, kita perlu beringat-ingat bahwasannya kita bersedekah ini bukan sahaja di waktu kita lapang, bahkan kita perlu juga bersedekah di waktu sempit. Di sini terdapat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Imran ayat 134 yang bermaksud yaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan yaitu kesalahan orang. Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebajikan. Jadi jelaslah bahawa dalam surah Al-Imran ini menjelaskan bahawasanya kita ini perlu bersedekah, bukan sahaja di waktu kita senang ataupun kita lapang, tetapi kita perlu juga bersedekah di waktu sempit. Disebutkan sini di waktu lapang maupun di waktu sempit. Jadi antara kelebihan bersedekah untuk sedang hadirin, sebab untuk pengetahuan kita semua bahwasanya yang pertama adalah kita dapat menambah keberkatan rezeki. Rezeki ini kita boleh peroleh dari mana-mana sumber. Yang paling utama adalah sumber-sumber yang baik. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Jadi kita perlulah mendapatkan rezeki daripada sumber yang halal. Di samping supaya kita boleh bersedekah untuk menambahkan keberkatan rezeki. Di mana kalau rezeki kita berkat, insya-Allah kita akan mudah untuk mendapatkan redha-Nya Allah SWT. Jadi kelebihan yang kedua adalah kita akan mendapat naungan arasy Allah Subhanahu wa taala. Dan yang seterusnya untuk maslahat ataupun kelebihan bersedekah yang ketiga adalah individu ataupun seseorang yang suka bersedekah, insya-Allah akan dipanjangkan umur dengan izin Allah Subhanahu wa taala.
Dan di sini juga kelebihan yang seterusnya, kita boleh menjauhi bala. Kenapa dapat menjauhi bala? Apabila kita suka berbuat kebaikan, suka menolong orang, ya insya-Allah, ya segala sesuatu apa yang kita buat baik, insya-Allah Allah akan balas dengan benda-benda yang baik. Ya, mungkin hari ini kita tolong orang, kita tolong mana-mana individu, tetapi insya-Allah Allah itu maha adil. Hari ini kita tolong orang susah, akan datang kita pula yang Allah akan tolong. Jadi di situ kita boleh menjauhi bala ataupun kesusahan. Jadi dan seterusnya untuk kelebihan yang terakhir untuk kita tahu, ya, yaitu saham akhirat yang berterusan, ya. Disitulah dalil hadis yang saya sebutkan di muqaddimah tadi, idza matal insanun qata amaluhu illa min thalatha sadaqatin jariyah. Ya, saham akhirat, pahala yang berterusan, ya. Apabila seseorang itu meninggal, maka terputuslah segala amalnya kecuali 3 perkara, dan merupakan sedekah jariah adalah salah satu saham akhirat yang berterusan. Jadi insyaallah begitulah penjelasan ataupun perkongsian daripada saya yang berkaitan tentang kelebihan sedekah, dan saya ingin membacakannya satu sepotong ayat Al-Quran, ya, surah Al-Baqarah ayat 274. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa 'alaniyah falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Sadaqallahul azim. Jadi maksudnya orang-orang yang membelanjakan, yaitu mendermakan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit atau terbuka, maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka, dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka, serta mereka pula tidak akan berduka cita. Jadi di sini saya ingin menyeru kepada semua sedang hadirin dan hadirat yang sama-sama kita mengharapkan ridha-Nya Allah SWT, yang sama-sama menyaksikan perkongsian kita pada hari ini, insyaallah. Jadi jika ada individu ataupun mana-mana organisasi yang ingin berkongsi harta ataupun berkongsi yang ingin menyalurkan sedekah, bolehlah menyalurkan sumbangan berdasarkan apa yang tertera di dalam screen, ya. Setakat itu sahaja perkongsian daripada saya. Segala yang baik lagi benar itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah lagi kurang itu datangnya daripada kelemahan individu yang berbicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.